Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onorar bái Abdul Hai, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Októbor 2025, aijjar hóbor óilde ARSA dá Mog bagir dormiyanit mukabelar hálotor update or babote Mongdom mari Rohingyar mosjid ókkol, duan ókkol Mog bagiye kobza gorédde iín odda, Mongduttun Rohingyar maiyafuain ókkol Mog bagi gólibolla mojbur gorédde iín odda, Mog bagiye nicár dabai ókkol bidecót foóñsaibolla kucíc gorédde híin dóra foijjé dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ehá ziín Mog bagi asé, ítara Mongdur thon, Butidong thon ziín niki asé, iínore kobza goríyore Rohingya koum Arkanor bútore táki nofaré fán beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yiánolla Rohingya koumottún bordacor bar ói giyé dé hísafe ziín Rohingya koumor azadilla buliyóre átiyar dóijje dé Arkan Rohingya Salvation Army asé, ítara nizor azadir hamoré struggle ziín asé, iínore cúru goijjé, baade yiántun Októbor macor mari hoek din mukabela ókkol soillé, din bodin onorar muntu update gorír. Ar 7 tarík Októbor 2025 or din ziín Mog bagi dá ARSA dormiyanit mari mukabela ókkol soillé, iínor update ore ARSA torfóttun Telegram channel or mari tuillé dé yiánor yó dahá giyé. Ar héçe hoódde aijja 7 tarík Októbor 2025 ARSA ground update or hísafe onorar muntu házir gorír buli hoiyé. Baade zibá niki mukabela Mog bagir loiyóre asé, ibá goto hailla binna 9 baze 40 minitor tulotiyóre lagatar aijjó foijjonto soler. Ar beca beci endilla Mog bagir member ókkol morer ar zohomor ar kessú dárgoi. Ar ARSA torfóttun strategic ar powerful hámla ókkol gorónor zoriya Allar modot loiyóre ARSA báiyain kamiyab óiye. Mog bagir member ziín niki asé, ítara Bangladecor border uzu dáiye goi eén hoiyóre yó leikké. Ar ziín niki mukabela asé, iín aijjó lagatar soler. Ar Mog bagir lac añára 10 cúa feñçaiyóre faiyí eén hoiyóre yó hoiyé. Baade yiánore hás goríyóre Arkanor bútore ziín larái ókkol soler, iínor babote endilla ARSA, RSO, baade Islami Mahaz, ARA, iín beggín mili zuliyóre hámla gorér hoódde yiánore ARSA torfóttun kanuni torika loiyóre tará añárar loi miliyóre ham gorédde nái hén elan nogoillé yó kessú kessú héndilla ARSA báiyainde hoódde tará eçé larái gorér horín hoçé, añára to nodekír, añára héndilla ARSA báiyain, RSO r báiyain mili zuliyóre ham gorí faridde ói gile añára aró bol faiyum, eén hoiyóre yó hoór. Kintu ítara zodi aiyédde ói gile añára welcome goríyum, ar mili zuliyóre nizor azadir hamoré goríyum, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ARSA, RSO miliyóre ziín Arkanor mari Mog bagirore hámla gorér buli hoó Bangladecor media ókkole yó hoór, fúañti fúañti Mogor media ókkole yó hoór, ar hodún hoódde zettót mari ARSA ye mukabela gorér, Bangladecor mari RSO boi tákiyóre tará murar mari hátkana video daháiyóre duniyar muntu support loibolla, uitará ham goríyó faida itará háibolla kucíc gorédde endilla yó hoór. Kintu tará mili zuliyóre zedin joint statement dibou, yiánore añára biccác gorí fariyum, honán sóiyi, honán golot. Ar ARSA torfóttun ó kanuni torika loiyóre Telegram channel ottún endilla hoiyé dé dahá nozar. Ehá ziín niki Mog bagi asé, ítara media ziín asé, ítara hoódde Mongdur uttore ARSA ziín niki asé, ítara 4000 foijjonto fous loiyóre Mog bagi loiyóre larái gorér, eén hoiyóre yó tará elan gorédde dahá zar. Ziín Mogor hóbor Western News asé dé, ibár mari lekédde Mongdur ziín niki border asé, border mari ARSA r ziín átiyar dóijje dé asé Rohingya koumottún, ítara 4000 foijjonto fous ókkol loiyóre agagura Mongdu félai félaiye, baade Mog bagire endilla gáñthi ókkol din asé, inore sai saiyóre hamla gorér ar pablik ókkolor nuksan ó gorér, eno buli hoiyóre endilla lekér. Ar din ARSA asé, ítara Bangladecór héçagottún aimottor mariyóre dagói, héng hoiyóre yó tara hoór. Ar 4000 foijjonto fous zodi mariyóre dárgoi héng hoódde gile yián óde hotá, practical hotá no. Kiyólla hoilé ítara gúm zai no táke, yiánolla buliyóre ARSAr báiyain din asé beggín Arkanor bútore, Arkanor bútottu táiyóre operation ókkol saladde, in detail or sáte dahá za. Aró hoódde tara Mongdur uttore 3 nombor 51 godda 57 nomboror dormiyani mare ARSAr torfóttun lorasora gorér, héçe bútore din gáñthi ókkol asé, inor mare sai saiyóre hamla gorér, héng hoiyóre yó tara hoódde dahá zar, kintu héçe zedún niki gáñthi ókkol asé, inor mare ARSAye tara jan basai no fare, mane héndilla halot gorí felaiyé. Ehón Mongdur uttore hoóde zaga híyan Mog bagilla buliyóre jahannam boni giyé goi. Ar tara yáni hoikká zaiyum, hoikká zaiyum, yián odda héndilla rasta no far, héndilla border or hañsar uzu Bangladecóre dhake daibolla kucíc goilleyó, Bangladecór torfóttun border bon gorí diyé de hísabe ítara híkka yó zai no fare de yiánolla Mog bagilla buliyóre ehón beca beci halot hóraf ói giyé goi. Kintu tara technical solution loiyóre, drone loiyóre, endilla hamla goríbolla, agagura tuwaibolla kucíc gorér, ar uikkattú yó fous ókkol beca beci aiyér hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá, endilla din ARSAr báiyain ókkolor torfóttun mehénnot gorér ar bahádurir sáte nizor ducmon loiyóre mukabela gorédde, iínolla buliyóre, ar uggúa báiyaindóre Allaye hefazot goré fán, Rohingyar murubbi ókkol, ulama ekram ókkol, hárekzon beçiyain, beçain, hárekzone Allar torfóttun tarár kamiyabilla buliyóre dua goríba buli acá gorí. Ehá, ziín niki Mog bagi asé, ítara Mongdu odda Bangladecór Teknaf ziyán niki asé, yiánor ziyán niki Sipuaye Zuor gáñth asé, yiánore sodori bon gorí felonor zoriya, endilla Bangladecór ziín niki sodor ókkol, ham gorí ókkol, ar fisari ziín niki asé, iínor mare ham gorédde ítaralla buliyóre, solti folti beca beci muckilati halot loi samna gora foredde yiánolla buliyóre, ziín Teknafor Sipuaye Zuor dhake manúic ókkol, baade businessman ókkol, baade siyasi partir political leader ókkol miliyóre uggúa demonstration goto hailla goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar demonstration goijjé de híanore Borma adda Bangladecór border ziín niki asé, iínore kúli di sodori ziín niki asé, iínore azadir sáte gorí fara zouk, yiánolla añára yiánore hókumotor torfóttun awaz tulir. Ossú zodi Bangladecór hókumote e ziín niki sodorir lain ókkol asé, iínore kúli no dedde óite gile aró dhoóñr goríyore añárar torfóttun demonstration ókkol goríyum buli hoiyóre BNP r uggúa MP r torfóttun media ókkolore hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá fúañti fúañti Bormar Yengungottún aiyé de ziín jaáñs ókkol asé, buth ókkol asé, iínor yó Mog bagiye muúntu zai osíyore héndilla ruki feler ar dóri lizargói yiánolla buliyóre Yengungottú aiyé de mal híinor ziín buth ókkol asé, iínore Bangladecór BGB Coast Guard ziín asé, ítarar torfóttun hefazot gorí Mog bagiye anná uccá di no fare fán, héndilla hefazot goríyore Bangladecór héçake fara fán, hókumotor torfóttun entezam gorá foribó buli hoiyóre BNP r zibá niki MP Muhammad Abdullah hoóde ibár torfóttun hoiyé de yiánor yó zana giyé. Há, ziín Mog bagi asé, ítara fous ókkol din bodin beca beci morer, ar endilla Mog bagittún fous ókkol homi zonor zoriya, tarár Mog ókkolor maiyafuain, morotfuain, 45 bosóror nise, 18 bosóror uore endilla óiyore tuledde héçe fúañti fúañti Rohingya ókkolor maiyafuain, morotfuain hámaka Mog bagire training ókkol diya foribó, endilla hoiyore, endilla goto hailla ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítara Mongdu town or mare Rohingyar murubbi ókkol, farar óuciyom ókkol asé de, ítarare dhakiyore alok gorí uggúa mocora goijjé meeting hísafe, ar meeting híba mare Rohingya ókkolore hoódde, tuáñra Mongduttún Rohingya maiyafuain 50 zon diya foribó, ar Butidongottún 50 zon Rohingyar maiyafuain diya foribó, no di no faribá, yián añárar order en hoiyóre yó hoiyé. Baade Butidongottún endilla híinore zaniyóre Rohingya ókkole hoódde, Mog bagi ziín asé, ítara bola zuriyóre miting ot mari dhaker, ar tarattún pawar átiyaror bol loiyóre tara hoódde híin hámaká fúna forer, ar tarar átiyaror bol loiyóre tarar pawar deháibolla buliyóre tarar híin no fúniyo no farir. Yiánore hámaká fúno, ar maiyafuain ókkol zodi tarar fósot mari golat dóite gile, yiánottú honikka no dibó, ar no diyo no farir dóite gile, itaralla hondilla muckilati óibo de yiánor beca beci sinta gora zar buli hoiyóre yó hoiyé. Ar añára Rohingyar maiyafuain baáre edda no niyole honomikká ham no goré de endilla álotot mari Mog bagir mari zaiyóre gulami goríbolla buliyóre honó Rohingyar maiyafuain toiyar nái. Híinore zodi bola zuri zulum goríyóre lizat dóite gile, yián ekkán insaniyotor hélaf boner en hoiyé, ar duniyar kanunor yó báinge fán óibo en hoiyóre yó hoór. Baade ódode Mongdur torfottún Rohingya ókkole hoódde, Mog bagir ziín niki entezamiyot ókkol Bormar militariye zendilla goré torika híbar dóil gorí saf diyóre tarar bútore golibolla gorédde híin nainsafi ór, yiánore ruká foribó. Ar zattú mone hoó te golibo de bola zuri golon mani tarare bola zuri fáñci de fán ór. Aró héndilla Rohingya ókkole hoódde, beca beci Rohingyar maiyafuain ókkol Mog bagir gáñthit mari bola zuri lizaiyóre endilla tarar bañdi hísafe estemal gorér, ar dinot mari hána fina rañdá bar raitta Mog bagir membor ókkolttún zendilla mone hoó endilla goríyóre zulum ottasari ókkol goré buli hoiyóre endilla beca beci report mutabek zana giyé. Toóu hoódde Mog bagi añára saf sutura uggúa hókumot Arkanor mari honó kada zulum no gorír endilla hoór. Fúañti fúañti duniyar muúntu nam loibolla buliyóre endilla Mog bagir kessú dalal ókkole ziyán niki Mongdur Muncir Mosjid buli hoiyóre asé, yiánore kúli diyé buli hoi Tuen Myat Nainge duniyar muúntu fothó tothó mari vidiyo tidiyo gorí duniyare daháiye. Éçe bútoror mabola hondilla de yían añára onorar muúntu házir goijjílam. Ehón abar Mog bagiye din mosjidor okfar mare asé de, zedún duan asé, inore beca diya lofalaiyé en hoiyóre onorar muúntu elan goijjílam de asé. Ehá, ziyán niki bicí furana ekkán history mare góille de ziyán Muncir Mosjid, ziyánore Jama Mosjid ó hoó, yiánore 1818 mare Ali Hussein, dusra nam Munci, yáni hókumotor uggúa sere accíl, íbaye ekkán sodka goijjé de mosjid, ar hé thaim íbar mare mosjidolla buli Ali Hussein Munci hoó de híbar zí Zomila Begom hoó de híbaye híbar namot asé de zomin 198 eka foijjonto mosjidolla buliyóre, endilla femililla buliyóre sodka goijjé. Abar 1996 mare ekkán thonor mare ziín niki bilding bañdá foré de híbar nezam mutabek dui tala foijjonto bilding bañdí faribó buli hoiyóre hókumotor torfottún ejazot loiyóre mosjid ziyán asé yiánore dui tala goríyóre baindé ar lain híbar mare beca beci duan ókkol baindé ziínore keriya diyóre, keriyattún uçé de thiañ híin loiyóre mosjidor mare endilla ziín niki zoruriti ham ókkol asé, iínore goré, ar híinore aij foijjonto solai aiyér, kintu Bormar militariye duan híinore bon goilleyó baade mosjid yíanore bon goilleyó duan honó dhilla solai fare, duanoré bon goríyore kobza gorí no fele, kintu híinottún thes ókkol loitó, ar ziín keriya asé, híin ódde mosjidor héçe zai faittó. Ehón Mog bagi ziín asé, itarar torfottún hás goríyore 2025 Oktoboror 5 tarikka endilla Miyun Óic asé de hítarar hás goríyore mosjid ziyán niki asé, yíanor Zimmadari hísafe 15 zoinna uggúa komiti banaiyóre Mog bagir torfóttun mosjid ókkolor zimmadari Búdidong Mongdó mare gorí diyé dé héçe. Ehón baki asé dé duan héçe bútottun 22án foijjonto duanottun 11wán duanor girós ziín niki kessú Yengong giyé, kessú Bangladecót giyé goi, ar híinor óilde keriya diya asé, ar keriya tiya híinore ehón mosjidor mare diyóre rakíto, kintu baki asé dé ziín niki duan asé, híinore Mog bagire gosái diya foribó, mosjidor ziín niki dito keriya híino Mog bagire diya foribó buli hoiyóre, ziín niki komiti ókkol asé, ítarare Mog bagiye dhakiyóre hoiyé hoódde yíanor yó zana giyé, ar ziín niki keriya tiya uçé dé híinore, esátolla Mog bagiye hoódde ekkán duanottú 2 lak tiyar dóre mace keriya diya foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki endilla Mimbaji Lengor mare, yáni Borrastar mare asé dé ziyán niki mosjid, mosjidottún duan hé cúror mare endilla 44cán foijjonto asé. Ar héçe bútottún ziín Yengong giyói, Bangladec giyé goi, ziín girós ókkol asé, hítarare keriya no foóñsaito hoiyé, keriya diya foribó, híinore Mog bagir átor mare dhairek diya foribó, yáni tarar mani óilde itarar kobza ói giyé goi Mog bagir, ín Mog bagi girós, Mog keriya ziín diya foribó, ín Mog bagire diya foribó, endilla hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki endilla komiti ókkol banaiyé híte Mog bagir muúntu pawar dahaibolla buliyóre beca beci endilla Mog bagir zuta fusíyóre komiti bonileyó, ítara ziín niki tablet besa kina goré dé, ítarar torfóttun komitir membership loiyé kiyólla, Mog bagi hoóde híba tabletor uggúa dhoóñr godfather Asiar mare biliyon biliyon tiyar nicár dabai ókkol dec ókkolor mare foóñsa dé, yíanore endilla Mog bagir tará lorasora mutabek dahá zar. Ehá Bormar militarir torfóttun goto hailla elan gorédde kanuni torika loiyóre diba niki kakoyene Lunciye kaunsil asé íbar torfóttun Mog bagiye Arkanot edda Malaysiar mare foóñsaibolla endilla nicár dabai ókkol asé dé iínore 194 biliyon tiyar foijjonto nicár dabai ókkol, ziínor mare 3438 kilogram ziín borokor nicár dabai asé, ais asé iín, baade ketamin ziín niki asé iín 2198 kilo, baade híinore Yengungor mare dóriyóre endilla midiyar muúntu ainné buli hoó, Kalungor torfóttun goto hailla elan goijjé dé ettún zana giyé. Ar Septemboror 24 tarikka ziín nicár dabai ókkol besa kina gorédde endilla Yengungottún Arkanot Malaysia foóñsaibo dé endilla information ókkol militarir torfóttun bonor zoriya híinore tuwai taiyóre ziyán niki Leku town asé yíanot, baade Leku Fonjilen ziyán niki asé yíanor ekkán gudamor mare zoma goríyore raikké dé Nissan koridor ziín niki garí asé iín loiyóre áñçaili zadde. Éçe military kaunsilor torfóttun furafuri information loiyóre dóra foijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar Mog bagi ziín asé ítara nicár dabai ókkol besa kina goríyore fade tiya híin loiyóre átiyar, átiyaror gula ókkol kiniyóre endilla hóraf kam ókkol Bormar bútore gorér, military loiyóre larái gorér fúañti fúañti aidi pablik asé dé ítarar uore yó war crime ókkol, crime against humanity ókkol gorér buli hoiyóre military torfóttun elan goijjé dé yíanor yó zanai. Ehá ziín Rohingyar koumor bútottun ARSA re support goré fán goríyore, ARSA r member ókkolor zali zali fothú ókkol niyalai Rohingya koumore forota hábaibolla buliyóre, sonor danar forota, dana fattoror forota hábaibolla buliyóre kucíc ókkol gorér. Dhoilla bodhoilla fothú ókkolore endilla kemot golai di, baade filingot urai di, roketor mare buá gorai di, endilla en general banai di, baade dhoóñr dhoóñr maincór loi dola gorí di, filingot tulí di, endilla gorí goríyore ziín reality dóil goríyore fothú ókkol banar kessú kessú bekuf báiyain yáto bicí salak óiye dé óibo, héndilla báiyaindor torfóttun ARSA re support goré fán goríyore propaganda goríbolla buliyóre héndilla fothú ókkol banaiyóre iín ARSA ye gorédde hénkoi kessú báiyainde teknoloji no zane de ítarar muúntu foóñsai dile toitta ítara ói buli tháre arekbar maincóre fusállo, iín endilla ói de ói ne en hoiyóre fusállo. Kintu híinore kessúye no buzíyore iín ói fenla buli hoiyóre share gore. Ammotto fothú híinore test goríyore check gorí saádde óite gile híinore artificial intelligence loiyóre banaiyé de híanore dahá za. Ar onora ziín niki support goró fán goríyore ARSA loiyóre goddari gorór, bemani gorór, ar ARSAre bodnam goríbolla kucíc gorór, iínore Allar waste no goríba buli acá gorír. Ar endilla gorá foredde óite gile onora support goródde no, zulum goródde, yiánolla buliyóre ziyán niki asól mare ódde mabala Arkanor bútore yiánore edda misá boni zaibogói. Kiyólla onora zodi héto dhílla bazi goríyore bos bana social media mare influence baráibolla kucíc goródde óite gile. Yiánolla Allar waste ziyán sóiyi, ziyán ór híyan aitta gorí tuli liyo, hom uçí liyo, ekkán tuliba, ziín niki zali goríyore artificial intelligence loi banaiyóre ziín niki gorór, bos bana view faibolla, iínore Allar waste no goríba buli acá gorír. Ehón Rohingyar azadi ziyán asé, yián ekkán Rohingya koumor future, yián mare honó ekkán dag no fore, yián beggúne kucíc goríba buli acá gorír. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.